Wedi galw chi gyd yma heddi, mwyn ceisio darganfod beth sy'n digwydd yn y gyfres yma. Wel, John, mi o'n i'n briod yr un adeg, felly bod ni'n dal i fod, ac ni wedi bod yn cael affairs gyda pobl. Wyt ti'n cael affairs y fi? Na, ond yn agored i unrhyw beth. O, hang on. Wy'n credu bod fi'n dal i fod yn fam i ti. Thanks, mother. Pa amser sy'n gen i gael affairs, Eilis? Dydd Llun, dydd Iau, dydd Gwener, pnawn dydd Mawrth, pnawn dydd Iau, dydd Sadwrn a dydd Sul rhwng 6 y bore a 9 y nos. Ystaf fi ddim cleifio ni wella? Na, mae Anest wedi gwenwyn yn o'i gyd gyda tabledi anghywir a maen nhw gyd yn marw yn Wyddi Bush. Felly wy'n rhydd? Ydych? Efo pwy dwi'n cael affair? So dyn ni'n menyw? Be, menyw heddiw, ti'n meddwl? Dwi'n mynd i gorffan menyw fawr i eto. Menyw heddi, menyw fori. Menyw yn bob dydd. Cadwch eich affairs o fewn y teulu.